السلام عليكم. النهارده باذن الله هنحل النموذج الاسترشادي الاول لسنه 2019. النموذج الاسترشادي او النموذجين الاسترشاديين تحديدا بتوع 2019 مشهورين جدا ان هم كان فيهم تريكس كتير. يا ريت سيادتك تركز معانا، هتلاقينا باذن الله حلينا كل اسئله الامتحان، واي سؤال فيه مشاكل هتلاقينا شرحناه. يلا نبدا. السلام عليكم. دلوقتي هنتكلم ان شاء الله عن النموذج التجريبي الاول لسنة 2019. يا ريت سيادتك تركز في اللي احنا هنقوله، ولو في حاجة غلطان فيها او ما كنتش عارفها تكتبها وتذاكرها. يلا نبدأ. اول حاجة اللي تشوز بيقول لي although the police suspected him، بالرغم من ان البوليس شك فيه. مبدئيا although هنا ادتني معنى. although بتدي تناقض. بما ان انا بقول بالرغم من ان البوليس شك فيه، معنى ان انا قلت بالرغم يبقى انا عايز اقول لك هنا ان البوليس شك فيه لكن هو innocent. يعني ايه innocent؟ بريء. although the police suspected him، بالرغم من ان البوليس شك فيه، he was able to prove، هو قدر ان هو يثبت ان هو كان ايه when the crime was committed. خلي بالك، عشان يثبت ان هو بريء يبقى هو اشتغل الاول بعد كده الجريمة ارتكبت؟ لا طبعا. امال قدر ان هو يثبت ان هو بريء، ده معناه ان هو اثبت ان هو كان شغال اثناء ما الجريمة ارتكبت في النص. ده معناه ان هو الاحداث دي crossing، متقاطعين. يعني ايه متقاطعين؟ يعني هو كان شغال والجريمة ارتكبت في النص. لو انا عندي المنظر ده يبقى الحدث الطويل هنا اللي استمر بخليه was أو were plus ing، وعشان كده دي هتبقى was working. 2. someone next door، الشخص اللي ساكن جنبي أو جاري. نقط heavy metal music all night long، كان عمال يعزف موسيقى طول اليوم أو مشغل موسيقى طول الليل، وعشان كده I didn't get a wink of sleep، ما قدرتش أنام. هل هو عزف موسيقى الأول بعد كده أنا ما نمتش؟ لا طبعا. دي هتبقى نفس الشكل اللي احنا قايلينه فوق. هو كان عمال يعزف وعشان كده أنا ما قدرتش أنام في النص، فهخليها برضو past continuous اللي هي was playing. لازم سيادتك تبقى فاهم الجملة، فاهم الغرض منها ايه عشان تعرف تحل. 3. yesterday newspaper، الجريدة بتاعت امبارح said that he space a 3-year contract. خلي بال سيادتك، الجريدة said قالت ان هو وقع 3-year contract. الجملة هنا ما فيهاش time، يبقى اصل الجملة اصلها كان has او have و past participle. اصلها كان has signed. لما خليتها report speech هرفع التنس، همشيه one step back، فhas او have signed هتبقى had signed. 4. space he was a student he was writing short stories، أثناء ما كان طالب كان بيكتب short stories. الأحداث هنا كانت بتحصل مع بعض يبقى while. we must take action، لازم نتخذ إجراءات to cut، عشان نقلل. cut هنا بمعنى يقلل vehicle what، نقلل الغازات اللي بتنبعث من المركبات يبقى emissions. Dina space been at school yesterday the list of the absentees didn't include her name. احنا قلنا قبل كده في الامتحان اللي فات في الديدكشن في الاستنتاج ان must معناها اكيد، كانت معناها اكيد ليس. انا بقول لك قائمة الغياب ما كانش فيها اسمها، يبقى هي اكيد كانت في المدرسة امبارح must. الجملة نمبر 7 بيقول لي do you object، خلي بالك object يعترض. متفقين ان انا بجيب وراها to وبعد to دي بجيب اسم او ing. هل انت بتعترض على انك انت حد يسفرك الغردقة؟ where else can we go؟ طبعا انا محتاج to ing، يبقى A ما تنفعش، B ما تنفعش، C ما تنفعش، يبقى to being taken. الجملة نمبر 8
I could have never found. خلي بالك عندي could have و past participle وعايز اختار F. احنا قايلين برضو الامتحان اللي فات ان سيادتك في الثيرد كونديشن لو عندي F وماضي تام الناحية التانية بجيب would have أو could have أو might have و past participle. أنا عندي هنا could have و past participle يبقى I could have never found such a good job. عمري ما كنت هلاقي وظيفة زي دي if it hadn't been for. عندي هنا ماضي تام و if it hadn't been for دي كلها معناها لولا أو بدون مساعدتك. however he kept كنا متفقين keep بجيب وراها adjective أو ing يبقى going. 10 زمان الراجل اللي عربيته اتسرقت. أنا هنا ناقص في الجملة has ملكية يبقى whose car was stolen. 11 she's really a good friend. هي صديقة جيدة and she pays to send me a letter each month. كل شهر بتبعت لي letter يبقى دي حاجة بتحصل دايما. أنا هنا بتكلم عن حاجة always happens يبقى present simple يبقى never fails. علي got his credit card. أنا عندي get causative وعندي بعد get الحاجة اللي وقع عليها الفعل يبقى هجيب past participle يبقى changed. 13 the space use the ladder. مين استخدموا سلم to reach the top floors of the flats عشان يوصلوا للأدوار العليا. الفاير فايترز اللي هم رجال الإطفاء. the book الكتاب نقط will. خلي بال سيادتك يا ريت نعرف ان انا عندي am to او is to او are to معناهم must يبقى الكتاب is to يجب ان هو هل هو اللي هيراجع نفسه؟ لا هيتراجع يبقى الجملة passive يبقى محتاج verb to be و past participle is to be revised well. she asked me whether. خلي بالك الجملة دي كده reported. الجملة دي مش question يبقى لازم تبدأ بالsubject وبعد كده verb والمفروض ان الجملة دي report speech فبجيبها في الباست بشوف اصلها ايه وارجعه يبقى whether I had been there before. ليه؟ لان اصلها have you ever been here before. انت عمرك جيت هنا قبل كده وبرفع الكلام يبقى have اخليها had. 16 I'll space you. انا هتصل بيك يتصل بشخص. انا ما عنديش هنا حرف جر أنا عندي على طول نقط you يتصل بشخص. لو جبت communicate كانت تاخد with. هنا مفيش with يبقى contact you. don't return ما ترجعش until you have accomplished إلا لما تكون خلصت your mission مهمتك. he is a space هو A of the Royal College of Surgeons لكلية الجراحين الملكية يبقى fellow زميل. نكمل. 19 You might find it space to consult a financial advisor. انت هتلاقي الموضوع ايه انك تستشير خبير مالي worthwhile يعني ايه يستحق او يستاهل او جدير بالاهتمام. 20 His space style of painting هو ايه اسلوبه في الرسم. While working as a magazine illustrator هو ايه اسلوبه في الرسم. هو شغال ماجازين illustrator يعني رسام مثلا كاريكاتير في مجلة يبقى evolve اتطور. It may be necessary من الضروري ان احنا ايه the patient to intensive care. من الضروري ان احنا ايه المريض للعناية المركزة. move ننقله. What is the space between amateur and professional. ايه الايه ما بين amateur و professional ايه الفرق. انا هنا محتاج noun يبقى distinction. Amber is a simple precious stone. ده حجر كريم عبارة عن ساب مالها واحدة واحدة. انا ساب دي العصارة بتاعة الشجر دي كده noun فأنا محتاج قبلها adjective. عندي two adjectives هنا. عندي hard اللي هي معناها أصلا صلب. hard معناها صلب بس شيء أصلا أصله صلب. وعندي hardened اللي هي معناها شيء صلب بس مش أصله صلب شيء متصلب يعني كان حاجة liquid وتحولت لsolid
طبعا الساب العصارة أصلا liquid، لما تتحول لصالد يبقى hardened. What is the most space film I've ever أو that's the most space film I've ever seen. خلي بال سيادتك فيلم هنا noun، فأنا محتاج قبلها adjective، يبقى دي مش هتنفع، دي مش هتنفع. عن depressed محبط، depressive محبط. الفيلم هو اللي محبط، هو اللي بيسبب إحباط، يبقى depressive. 25. What do you think space the statue to fall. عندي حاجة وراها object مفعول وبعد الobject to infinitive. ايه هنا؟ caused. لو كانت made كانت تبقى made the statue واجيب وراها infinitive fall. I haven't seen my cousin in England for 5 years. انا ما شفتش my cousin in England بقالي 5 سنين. I'm sure انا متأكد ان هي اول ما اشوفها هتكبر ولا هتبقى كبرت خلاص؟ هتبقى كبرت خلاص، يبقى ده كده future بس مش اي future، perfect اللي هو will have و past participle. عرفت منين؟ من المعنى، يبقى will have grown. we accept graduates. خلي بالك graduates هنا noun، مادام graduates noun، مادام خريج noun، يبقى بجيب ال preposition of. I'm eager to know your space routine. routine noun، فأنا محتاج قبلها adjective، وإحنا كنا قايلين قبل كده إن weekly تعتبر adjective وفي نفس الوقت adverb، يبقى weekly. It's a common space. خلي بال سيادتك common adjective، وأنا عندي a، فأنا محتاج هنا noun، يبقى belief، اعتقاد شائع إن education has the power to advance countries. 30. wasn't that. ألم يكن ذلك space. خلي بالك ألم يكن ذلك محبط، نفس الكلام confused هنا معناها محبط، confusing هنا معناها محبط، يبقى confusing دي بتصف كده المتأثر اللي بيقع عليه الشيء، ودي بتصف المؤثر اللي بيسبب الشيء. الcomprehension بيقول لي computer addiction الإدمان على استخدام الكمبيوتر can be defined as تعريف هو excessive أو compulsive use، هو الاستخدام الكثير أو المركز of the computer which persists، والكلام ده موجود أو بيستمر despite serious negative consequences، بالرغم من إن بيبقى عليك توابع negative سلبية serious خطيرة for personal social and occupational function، على أدائك الشخصي والاجتماعي وأدائك الوظيفي. The addiction involves الإدمان على الكمبيوتر ده بيتضمن حاجتين online or offline computer usage، إنك تبقى مدمن على الكمبيوتر online أو offline، مدمن على إنك تستخدم الكمبيوتر سواء هو متوصل بالنت أو سواء هو offline مش متوصل بالنت. The concept of computer addiction is broadly divided into two types، مقسوم لنوعين زي ما قلنا namely offline and online computer addiction. The term offline computer addiction المصطلح اللي معناه أو اللي اسمه offline computer addiction is generally used بيستخدم when speaking about excessive gaming behavior. ازاي استخدم الكمبيوتر وابقى مدمن عليه وهو offline؟ لما استخدمه في الجيمنج، استخدمه في اني العب العاب كتير which can be practiced both offline and online، والكلام ده ممكن يبقى offline and online. لكن الاونلاين computer addiction اللي هو الانترنت addiction gets more attention in general from specific research than offline computer addiction. الاونلاين منتشر اكتر mainly because most cases، لان معظم الحالات of computer addiction are related to the excessive use of the internet، ليها علاقة باستخدام الانترنت بشكل كبير. The symptoms الأعراض of computer addiction include بتتضمن 1. being drawn by the computer as soon as one wakes up and before one goes to bed، إنك على طول بتروح على الكمبيوتر أول ما تصحى وقبل ما تنام. replacing old hobbies، إنك بتستبدل هواياتك القديمة أو the excessive use of the computer باستخدام الكمبيوتر كتير and using the computer as one's primary source of entertainment، وبتستخدم الكمبيوتر كمصدرك الأساسي للتسلية. lacking physical exercise، ما بتعملش أي تمارين physical بدنية، or outdoor exposure أو بتخرج
because of constant use of the computer لأنك بتستخدم الكمبيوter. This contribute to many health problems such as obesity. وده ممكن يسبب لك مشاكل صحية كتير زي الأوبستي اللي هي السمنة أو البدانة. يبقى خلي بال سيادتك من obesity اللي هي السمنة أو البدانة لأنك قاعد ما بتتحركش. Researchers link internet أو computer addiction. الباحثين ربطوا computer addiction with existing mental health issues ببعض المشكلات العقلية أو اللي هي المشاكل أو الأمراض مش بقى الجسدية لكن ليها علاقة بصحة العقل. Most notably أوضحهم depression الاكتئاب. Studies showed that the majority الأغلبية of those who meet the requirements of computer addiction معظم الناس اللي عندهم computer addiction suffered from interpersonal difficulties عندهم مشاكل اجتماعية في التواصل الاجتماعي and stress وبعض الضغط. Those who addicted to online games الناس who are addicted to online games اللي مدمنين على online games responded that they hope to avoid reality كانوا بيحبوا ان هم يلعبوا games to avoid reality. خلي بال سيادتك they هنا اللي هم مين؟ those addicted to online games. There are many consequences resulting from computer addiction. For example, excessive computer use استخدام الكمبيوتر كتير may result in lack of face-to-face social interaction بيخليك ما توصلش مع الناس وجها لوجه. It may lead to computer vision syndrome CVS دي متلازمة اسمها computer vision syndrome a condition that results دي بتسبب headaches صداع blurred vision رؤية ضبابية neck pain ألم في الرقبة fatigue تعب eye strain يعني زي حرق في العين dry eyes عينيك تبقى جافة irritated eyes عينيك متهيجة بتلتهب بسرعة double vision بتشوف الحاجة double vertigo or dizziness الاتنين نفس المعنى dizziness الدوخة و vertigo برضو الدوخة أو إنك تحس إن أنت مش مظبوط. One reason for being addicted to online games قلنا to avoid reality. According to the passage for many people computer is the primary source بالنسبة لناس كتيرة الكمبيوتر هو المصدر الأساسي للانترتينمنت للتسلية. Obesity السمنة أو البدانة ممكن يبقى سببها the constant use of computers استخدام الكمبيوتر بشكل كبير لأن قلنا زي ما قلنا ما بتخرجش كتير. The best title to this passage أحسن title للpassage هو computer addiction. We understand from the passage that using the computer too much لو استخدمت الكمبيوتر كتير ده ممكن يؤدي إلى undesirable consequences إلى عواقب undesirable يعني غير مرغوب فيها. The writer is trying to tell us الكاتب بيحاول يقول لنا that we should not إن احنا مش المفروض إن احنا use the computer excessively نستخدم الكمبيوتر كتير. What are two mental health problems ممكن مثلا أقول depression وأقول مثلا الستريس والinterpersonal difficulties. One consequence أحد النتائج بتاعت الكمبيوتر أو أحد العواقب بتاعت الكمبيوتر addiction lack of face-to-face social interaction مثلا. They قلنا those addicted to computer games. عايز كلمة معناها more than necessary قلنا excessive بشكل مبالغ فيه. Most of the people معظم الناس قلنا the majority الأغلبية. النوفل How would Raisindel benefit from visiting the princess؟ ازاي ريسندل ممكن يستفيد من زيارة الأميرة؟ احنا قلنا الأميرة popular وكل الناس بتحبها فهيكسب الناس لو راح زارها يبقى he would gain more popularity. Robert killed Michael. Robert قتل مايكل ليه؟ he thought of the reward فكر في الريورد. هو ريسندل قالها لنا صراحة قال لنا ان he killed Michael اعتقادا منه that I would be king and reward him ان انا هبقى ملك وكافئه. Who was namely declared king of Britannia؟ بعد اذنكم namely اعلن اسمه عشان بس مش عايزين تخريف لان في تخريف كتير. مين اللي اعلن اسمه ملك بريطانيا؟ طبعا رودولف إلفبرغ. تمام. Why didn't Sapt shoot Duke Michael؟ ليه سابت ما ضربش ديوك مايكل لما كانوا في الفورست؟ he knew it wouldn't have helped the king. 45 legality الشرعية was with the king but popularity لكن الشعبية played for Michael. ازاي؟ رودولف إلفبرغ
had the legal right كان معاه الحق الشرعي أو القانوني إنه يبقى الكينج. ليه؟ لأنه رويال أبوه وأمه من العيلة المالكة، ولأنه الأولدر son. مايكل was popular with the poor. لكن مايكل هو اللي كان مشهور وسط البور. هو didn't have the legal right لأن his mother wasn't royal، لكن هو اللي كان popular with the poor. How do you think Michael's men discovered SAP's plan? مين اللي قال لهم أكيد؟ The old woman اللي هي Johan's mother must have told them. Why do you think Antoinette helped the pretend king? اتفقنا Antoinette اللي عملت أي عمل خير في الموضوع دوت أو في النوفل كلها because she didn't like to see people being killed. مهمة أوي. نكمل. A و B في المول. فA بيقول له I've never seen such a big mole. ممكن التاني يرد عليه ويقول له Neither have I. أو You're right, I agree with you. Where should we start? نبدأ منين؟ قام قايل له حاجة، قال له and see how far we get. قام بيه قايل له level 3 ومتعجب كده، يبقى أكيد قال له إيه؟ Let's go up to level 3. قال له level 3 وسأله سؤال، قال له level 1 and 2 are for houseware. sorry level 1 and 2 are for houseware تمام، while level 3 is for electronics. 1 و 2 ليهم حاجة بالحاجات، ليهم علاقة بالأدوات المنزلية، الفرش المنزلي، لكن 3 في الإلكترونيكس. يبقى أكيد سأله وقال له why do you want to go to level 3 أو what about levels 1 and 2. B قال له حاجة، بعد كده هنكمل الدايلوج، هيقول له أنا أول مرة استخدم الإلكتريك ستيرز، يبقى يقول له let's take the electric stairs. قال له I've never used the electric stairs before. It will be great fun. قام قايل له look at this gorgeous mobile. I've to have it. لازم اشتريه. Tell me how it looks. سأله سؤال، قال له it's a unique smartphone. What do you think؟ يبقى السؤال why do you like it? What's special about it? قال له it's a unique smartphone. What do you think؟ قام قايل له حاجة، قال له but it must be expensive. يبقى I like it. It's great. نكمل. Writing. عندي charity work with the effects of technology in our life. خلينا نبدأ بالتكنولوجي. The effects of technology in our life. الإفكتس بتاعت التكنولوجي في حياتنا. طبعا التكنولوجي ليها effects كويسة و effects وحشة. فأنا بدأت الانترودكشن عن طريق إن أنا قلت there are many different opinions، في آراء كتيرة جدا about the effects of technology in our life. يعني حاجات حلوة وحاجات وحشة، ففي آراء مختلفة. It's easy to think about the advantages of technology, but what about its advantages؟ وبدأت بالadvantages. All technology has made life more comfortable and quicker, but also dangerous. More technology makes life easier for people. وبدأت أدي example على طول. For example, microwaves, ovens cook food easily. Dishwashers wash all dirty dishes and dry them. Moreover, TVs, personal computers, cell phones, and the internet have enhanced the lives of people. حسنت من حياة الناس worldwide. These have provided various ways. ده وفر لنا طرق مختلفة of entertainment, improved people's lives, helped them to communicate, and offered them ways to get to distant parts of the world in little time. Also, برضو اتكلمت على المميزات، قلت also modern technology saves many innocent lives. ازاي التكنولوجي بتنقذ الحياة؟ أكيد في الميديسين. Medical science is very progressive and available today. Many life-saving discoveries are all thanks to modern technology. فبدأت أدي أمثلة زي البرين سكانرز والليزر والراديو أكتيف كيميكالز وهكذا. يبقى أنا كده اتكلمت عن الادفانتجز وعملت ديفلوبمنت الايدياز هنا عن طريق ان انا اديت اكزامبلز. احنا كنا متعلمين كذا طريقه نعمل بيها ديفلوبمنت الايدياز. لو انا عملت الكذا طريقه هنا فعلا ممكن اضاعف الكلام ده 3 مرات، بس انا هنا مجرد ان انا اديت اكزامبلز. هندخل في الديسادفانتجز. On the other side, modern technology has come up with deadly and dangerous weapons. المودرن تكنولوجي جابت لنا أسلحة خطيرة جدا زي البويزنس جاز بومبس، زي قنابل غاز الجسام النوكلير بومبس والقنابل النووية. And while many people live in horrible conditions and famine، وبالرغم من ان ناس كتير عايشة في ظروف صعبة جدا وفامن ومجاعات، government spend a lot of money، الحكومات بتصرف فلوس كتيرة on developing weapon industry، في تطوير او على تطوير صناعة الأسلحة. In addition, modern technology had made us so dependent on it. التكنولوجيا خلتنا dependent on it، معتمدين عليها، that we feel helpless, defeated and lost if our machines break down. We also become so addicted to it that we lose all real relationships. دي كده العيوب.
في النهاية ختمت الكونكلوجن بتاعي. Eventually everything that we use is good or bad depending upon the use. Technology contributed immensely ساهمت كثيرا في ال overall experience of humankind. ساهمت كثيرا في خبرتنا وحياتنا كبشر. ساهمت في our comfort to our greater understanding of the world we live in. إن احنا نفهم العالم اللي حوالينا. However, we must balance the use of technology with the possibility that we may be crushed by these new ways of doing things. يبقى أنا هنا في conclusion قلت opinion وبعدها قلت advice typical زي ما كنا قلنا قبل كده. الموضوع التاني charity work أو العمل الخيري. Charity is one of the most noble tasks. العمل الخيري هو أحد أنبل الأعمال that a person can do in his or her life. اللي ممكن شخص يعمله في حياته. According to different religious beliefs, وفقا للمعتقدات الدينية المختلفة, our life on earth is just a transitory phase. حياتنا على الأرض مجرد مرحلة انتقالية of an eternal journey towards salvation. مرحلة انتقالية بنعيشها حياتنا على الأرض أو الحياة الدنيا يعني لغاية بعد كده الحياة الأبدية اللي هي رحلة الخلاص اللي هي يوم القيامة إن احنا بعد كده ندخل الجنة أي شيء من هذا القبيل. So this brief period وعشان كده الفترة القليلة اللي احنا عايشينها that we are on earth which we call life has to be lived with a purpose. لازم نعيشها واحنا عندنا غرض. For some people the true meaning of life بالنسبة لبعض الناس المعنى الحقيقي للحياة is the joy of giving هو متعة مساعدة الناس أو العطاء. They achieve this dream by doing acts of charity. Okay? ده كده الانترودكشن وبدأت من هنا الفيرست idea. A charitable person loves his fellow beings. الشخص الخير بيحب أقرانه أو الناس اللي حواليه and likes to help them in distress وبيساعدهم في الأزمات. He is very sensitive to the feelings of others. The sight of pain or misery وحساس جدا تجاه الآخرين أو تجاه مشاعر الآخرين ومنظر البين الألم أو الميزري أو المعاناة troubles him and he tries his level best to alleviate that misery عشان ينهي هذه المعاناة. He's deeply moved at the sight of beggars بيتأثر جدا بشكل البيجرز المتسولين or victims of natural disasters أو ضحايا الكوارث الطبيعية زي الفلودز والearthquakes etc. وهكذا. Today the world is in greater need of charity. اليومين دول العالم محتاج الأعمال الخيرية than ever before. The gap ليه؟ لأن الفجوة between the rich and the poor is widening عمالة تزداد ما بين الأغنياء والفقراء. While on one hand we have the billionaire businessman بينما من ناحية بنلاقي ناس مثلا billionaires مليارديرات sports stars and movie stars. On the other hand من ناحية أخرى we have millions of diseases starving men, women and children. عندنا ملايين الأطفال والنساء والرجال المرضى الجعانين dying for food that would keep them alive بيموتوا من أجل فقط طعام. الطعام ده كان ممكن يخليهم يفضلوا على قيد الحياة. If all the rich people لو كل الأغنياء and even people who are reasonably well off أو الناس اللي يعني متوسطي الحال contribute something in terms of money, food, clothes or even empathy ساهموا عن طريق فلوس أو أكل أو clothes أو هدوم أو حتى مجرد تعاطف the world would definitely be better. العالم هيبقى أفضل بكتير. No one can deny the fact that some of the rich بعض الأغنياء have always contributed to charity work. Many big corporations في شركات ضخمة و charitable trusts وجمعيات خيرية و societies make good contributions in areas of poverty alleviation عن طريق إن هم يمحوا أو يقللوا أو ينهوا الفقر food supply يوفروا غذاء education and health. Recently the two richest men on the planet أغنى اتنين على كوكب مايكروسوفت founder مؤسس مايكروسوفت بيل جيتس and investor والمستثمر وارن بوفيه announced the donation أعلنوا إن هم هيتبرعوا of a lion share بحصة الأسد بمقدار كبير يعني of their worth to charity من ثروتهم للجمعيات الخيرية. They also called upon fellow billionaires أيضا نادوا المليارديرات التانيين all over the world to emulate them عشان يعملوا زيهم. But this doesn't necessarily mean ده مش معناه that one has to be a billionaire إنك لازم تبقى ملياردير to show charity عشان تعمل أعمال خيرية.
Even simple actions like feeding a poor man، حتى الحاجات البسيطة زي إن أنت تطعم poor man for a day يوم or teaching a poor kid are acts of charity. Every person can do his own bit. كل واحد ممكن يعمل أو يشارك بالحصة اللي يقدر عليها بالمقدار اللي يقدر عليه. It would make some difference to another person's life. Also, acts of charity should be done from the heart and not for publicity or other commercial purposes. أيضا لازم تعمل الكلام ده يعني بشكل مخلص، مش من أجل الببليستي، الدعاية أو أي أغراض دعائية. The best form of charity، أحسن أنواع الأعمال الخيرية is the one in which the identity of the donor remains hidden. هو اللي فيه شخصية المتبرع بتبقى hidden أو غير معروفة. Translation: in the present financial climate، في المناخ المالي الحالي أو في الوضع المادي الحالي all people are struggling to survive. يكافح جميع الناس من أجل أن يستطيعوا الحياة، من أجل البقاء. One of the main advantages of this hotel، أحد مميزات هذا الفندق that it is comfortable، أنه مريح and luxurious وفخم أو مترف، طبعا مش شرط فخم. Parents should direct and care about their children in order to ليواصلوا in order to continue رحلة الحياة بأمان the life of journey safely. ندرة المياه water، أنا عندي ندرة المياه مش أنت كنت دارس كلمة scarce نادر، يبقى scarcity. water scarcity may be a reason for اندلاع الحروب. يندلع هنا break out، يبقى water scarcity أو lack of water may be a cause of wars أو wars break out among countries in the future، في المستقبل. اعتقد ان النموذج مش بالصعوبه اللي طالعه عليه او الاشاعات اللي طالعه عليه. النموذج فيه جملتين 3 تريكي شويه، بس محتاجين ان سيادتك تركز فيهم، تفهم معناهم، تستبعد الاختيارات اللي ما تنفعش، وان شاء الله هتوصل للاجابه السليمه.